Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamanna ketawa tasokko. Oh, ada ni semua. Iya, jadi ya, tenang-tenang jadi. Itu kan, ko pura memang dibagi agaga. Okko ka baru mammaulu. Sementara ka maccarama, Pak. Degaga lupa mana ibu-ibu, ibu-ibu je. Iya ko anak-anak tu, ko bangsana anak-anak e. Iya ko yancani pajani. Iya apa ko indokna na, yancang saga. Mewah. Iya apa ko bangsana kasi. Sisa mi bawang penrekang anu lim pajani. Sementara ka maccarama, Puang, Masya Allah. Lupa ni makkunrai engkapo bura i monrikku dua. Coba na de kulari namu tallo ku naru itu. Tallo pembagian. Tallo apa di tasengini. Tallo pembagian. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yusrikus su'a illallah. Bismillahi masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillahi masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil. Sehat-sehat maneng mokki, Bu? Apa? Alhamdulillah. Namutu de gaga dui, Pak, Ibu, iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada mega dui na to malasa. Kira-kira kega tapile? De gaga dui tapi to sehat, daripada mega dui na to malasa. Kira-kira kega tapile? Ya? Wah, de apa gaga pilihan? Iya makanja, Ustaz, to sehat na mega dui. Sehat mega dui na mabessa. Pangka toje tu tau sogi liwat keddi'na. Iya. Nappa je tacce delengi dalle okko Puang Allah Taala, de'na melo giling allonna. Oh. Masya Allah. Apakah yang perlu kita lakukan? Sidang jamaah yang dimuliakan. Bapak Ibu sidang jamaah maulid yang dimuliakan Allah. Yang pertama tentunya yang saya muliakan Sahibul Bait Bapak Ihsan Sanusi bersama dengan Ibu Andi Tanri Guna, insya Allah. Mudah-mudahan panjang umur ki Bunda, Ayahanda, sehat-sehat ki, insya Allah. Napaluangi dalle'ta Puang Allah Taala. Tau pole ya kullette siki kuewe, taunda si Nukman Besti maccarama. Masya Allah. Magi ji nangka besti-besti tu je nateppu Ustaz saya tahu Bunda. Ada kamera saya bawa dari Pinrang. Kalau ini YouTuber Ferdia Channel, ini Pappasang Agama Channel, iya ku iyewe Nukman Besti Official. Masya Allah. Tapi Bunda e, Pak e, istirahat-istirahat gamaki matu makatenniki HP, jangan lupa buka YouTube, ketik Nukman Besti. Masya Allah. Itu nama channel saya, Bunda. Ya. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subscriber Besti. Ya, subscribe maksudnya tadi. Insya Allah saya doakan yang mensubscriber dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Iyaro depa nasiruntu jodona ipasiruntu okko Puang Allah Taala ni. Apa nama rau-rau sedding aminna ye? Ya pang karena laki tajar tu mangaming. Oh iya, iya. Baik. Bapak Ibu, tokoh agama, tokoh masyarakat yang hadir pada malam ini, tabe Pak Ibu, saya tidak bisa sebutkan ki namata siddi per siddi. Satu per satu maksudnya. Aja sih tanggung jawab. Iya. Nasaba, insya Allah, mudah-mudahan tudat-tudatta iwenniwi, mancajiwi tudang-tudang napabarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang berjalan, nigi-nigi tau salai bolana, niatna melo illo menuntut ilmu, melo illo maringkalinga nasihat agama, maka dia memudahkan jalannya menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Sahhalallahu tariqan ilal jannah. Alhamdulillah. Bagi Pak Ibu, itu akan dihitung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap langkah kaki kita adalah pahala dan setiap langkah kaki kiri kita adalah pengampunan dosa. Semakin maegai, semakin mabelaki jokka poleta Pak Ibu e, semakin maega appalang, semakin maega dosa naddampengi Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyaro mabelae tukkuruki, yako mallalengi lo mai. Mallalengki ga atau mammotoroki? Matu mallalenni rewa punda. Taroni motorota. Setiap langkah kaki kita dihitung oleh Allah. Ustaz, mammotoroki Ustaz, mabela je boleh. Setiap putaran ban motor kita, insya Allah dihitung pahala oleh Allah dan pengampunan dosa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Apa kata Rasulullah di hadis yang lain? Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo illo maringkalinga nasihat agama. Tudang-tudanna ummakku itu naseng Nabitta. Appalanna pada yakko massempajang sunna 1000 rakaatna. Alhamdulillah. Masya Allah. Ayo, Pak Besti. Pak Besti. Aja gitu bicara perkara Pak Besti. Pak Besti. Tabe pura naki massempajang sunna 1000 rakaatna. Arua lagi rakaat. Siabuki paccapui. Iya, tabe pae, Bapak. Oh, deto matinro aja tu. Oh, deto. Tabe pae, tudang-tudatta iwangnge pae appalanna, paham ya, massempajang sunna ki 1000 rakaatna. Masya Allah. Iya. Kurus semangat menau, tenapona manancaji ustaz kina. Mati itu kasih kurus semangat. Bahkan hadis yang lain, apa kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sininna iyatuonna talallo ya, Pak Ibu. Semua yang kita lewati tadi itu, kessi'e, batu-batue, daun-daunnya, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. De nasalaiki, Pak Ibu, sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah. Iya ko macilakaki natama ke neraka paccallana Puang Allah Ta'ala, iya nasabbitta iye wennie memang ngolo ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, magi nangka atatta iya isanti, de to gaga isanti koe. To gaga? Oh, de to gaga. Oh, de gaga i? Oh, engka morekeng. Kampong yaseng Santi. Ah, matinro itu kapang. Magi nangka ero atatta isanti tama ko ri neraka paccallata, Puang. Saya ini saksinya, ya Allah. Iya sabbinna, Puang, pernah satu waktu, ya Allah, loi tu tudang-tudang maringkalinga nasihat agama. Iya. Di acara maulid, ya Allah, saya ini saksinya, ya Allah. Saya tidak akan tinggalkan sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surga. Alhamdulillah. Masya Allah. Jadi mega sabbiki wennie, Pak Ibu. Iya. Sokko e, tello e. Aja ita paru anu je. Pasti nana sentere. Uwe, kere. Palu. Tapi nak, udah kurus semua nak. Iya. Udah. Iya. Jadi makkabetanna ki matu male paru e Bunda Besti. Kere. Cik dia apa mi je? Baik, Bapak Ibu sidang jamaah maulid yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini perintah maulid ini perintah siapa? Ayo. Ayo. Oh, Besti. Semangat-semangat buki. Iyaro perintah maulid, perintah dari siapa? Dari mana? Ini perintah nih. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Anu je, iya, biasa ko ceramah, kadang-kadang biasa lupa-lupa, biasa lupa ceramahku. Biasa tappa sembarang meni sambunganna, tapi Faisal. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Pada diri Rasulullah itu ada contoh yang baik. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Hei, contoh ya Rasulullah. Contoh ini." Nah, apa hubungannya dengan maulid, Ustaz? Jadi ini perintah maulid adalah perintah Allah. Hubungannya dengan maulid, karena dalam acara maulid mega irampe salompena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana makkeda panritata riolo, yako melo ko pasipulungi tauwe, passadiangngi gare anre-anre. Iyanatu ko mammaulu i tauwe, nasaba meloki mangkalinga mega salompena Nabitta, sipa'na, akhlakna Nabitta, napassadiangngi to riolota anre. Yapo idi makkokkoe sokko, tello, paru kaluku. Paru, anu de, paru pao. Bahasa ngero paru kaluku. Iya, ko maega, ko meloki maega tau, passadiangngi tello. Makkada toni yang tidak setuju dengan maulid, kenapa kan harus itu telur? Nasaba iya ko semangka, maloppo ladde'i. Matana ladde'i. Masya Allah. Iya, ko de' je musitujui maulu, de' mariga. Iya. Tapi aja muganggu ki, Bos. Iya. Iya, apa meloki mala tello. Iya, ko de' mupoji, ya, jangan. Bapak Ibu sidang jamaah maulid yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hei, pada diri Rasulullah ada contoh yang baik." Contohi, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sifat akhlak Rasulullah itu banyak dikupas di acara mau. Jadi, secara tidak langsung bahwa perintah maulid itu adalah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Muncul lagi pertanyaan. Meloki ga lo mammaulu atau meloki ga lo mammaulu-maulu? Ya? Oh, iya, iya. Tengah, ya. Nasaba iya ko melo mammaulu-maulu berarti engka mi tu tacinnai. Iya. Iya, melo mala tello. Lisu pole mammaulu, itanai yokko lakkainna, pole ko je mammaulu, nasengi pole ka. Kenro pole tello, mana to aja tau yokko ro, mana sekki'na. Iya, tolongi mammaulu-maulu asenna. Iya. Tapi alhamdulillah, saya kira semua yang hadir pada malam ini, insya Allah, ya pale ku de turuntu tello munda takkamu jari tamatun ki, oke, bagi-bagian. Insya Allah mega mope laleng ro. Iya. Kalamanganna ku pudang alena paisa makaraja na ya talenga. Iya. Onronna na. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam ini temanya memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 12 Rabiul Awal 1946 Hijriah, garis miring 2004 Masehi. Mabbaca ki je. Meneladani akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai bekal pribadi yang unggul. Bulo Wattang, Sidrap, Sabtu, koma, 05 Oktober 2024. Magai. Salah aja bacana. Oh. Meneladani akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah iya ko meloki rampe salompena Nabitta make ga. Nah, sekarang karena ini adalah maulid rumahan, paslah bahwa bagaimana sifat baginda Rasulullah, akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rumah tangganya. Pak Besti, Pak Besti, keromantisan keluarga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini yang saya mau sampaikan ki, Pak. Bainena Nabitta, iya ko naissenni makkada melo ni rewe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napassadiani handukna Siti Aisyah. Manengka Siti Aminah. Aminah itu indo. Jadi iyaro ko melo ni rewe Nabitta pole maddakwah, naissenni makkada micawe ni ro Nabitta, napassadiani handukna bainena Nabitta Siti Aisyah. Untuk aga ero handuk e? Apa sih? Dio. Iyaro handuk e melo i nasusu ke pusakna, nalulu ke pusakna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasa madamuki kan? Oh, Besti. Biasa moki ngalulu kami biasa. De? Ah, iya, ne, ne, ne. Baja, Bunda, iya ko pole ni majjama, Bapak. Tamaki, Bu, tamaki, tamaki. Taroki, taroki mai. Taroki. Engka ro ita tamu, leppangi. Taroki, taroki mai. Taroki. Taroki, Pak. Iya. Taroki, taroki. Iya. Tamani, Pak, melo to nappaja. Hah? Iya, tamaki tu, Dau. Iya. Biasa tappa wallupa ya ceramah, ceramah tenang ketawa. Iya, tamaki. Oke, baik, oke, oke. Saya passadiang ya. Ya. Ya, sudah nih. Iya, baik. Ya, oke nih. Pertanyaannya kemudian, kenga digangkanna ceramah? Oh, iya, lulu ke pusat. Jadi, iyaro benena Nabitta, iya ko nasedding makkada melo ni engka Nabitta, napassadiani handu'na untuk lului pusatna lakkainna. Pertanyaannya, idi besti biasa moga talulu ka pusatna lakkainna? Oh, Masya Allah. Masya Allah, iya nana mena dalina Wandi. Hah? Maka? Maka sih? Oh, talulu kamu, ko malasai? Tangkalinga tu, Pak. Nasaba polani mammulu, Bunda Besti. Akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keluarganya, bainena Nabitta, makkutoparo Nabitta. Siti Aisyah selalu mempersiapkan handuknya untuk melap keringat baginda Rasulullah. Kenapa? Makkedai Siti Aisyah, iyaro ko purai kulullu puse'na Nabitta, we, kanja pakassaddi koi maui, maka wangi. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Mawangi puse'na Nabitta. Iya ko puse'na lakkaitta, mapai? Oh, mawangi mato. Macukka kapang. Iya, tabe, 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 tabe. Jadi ko pole ni baja majjama, Bunda Besti, pole kantoroe, iyarega pole dare'e, iyarega pole galungnge. Ah, iya makanja ko pole dare'e atau pole galungnge, Bunda. Passadiangngi handu, talullui puse'na pasiawana kalepa'na Besti. Masya Allah. De'na macukka. Amalkan ki, deh. Yang kedua, iyaro Siti Aisyah, apapun persiapan makanan dalam rumahnya, tuli napassadiangngi Nabitta. Iya, karena melo ni pole ro Nabitta, selalu beliau siapkan makanannya suami. Bu. Pak Besti, tuli tapassadia mo ganrena bapak. Opa. Opa. Ya, semoga sadia anrewe ko bolai. Oh, dia nangka. Hai. Hai. Engke he korbanna he. Engkalinga iya na tujuanna mauli hewan he. Oh, dega, oh, dega, benena. Hai. Masya Allah. Hai. Cocok nih itu, Besti. Jadi, tabe, Bunda, ternyata pahalanya perempuan itu, appalang lopona makkunrai itu tania okko sempajanna. Ayo, Bunda. Besti. Appalang lopota, Bunda Besti, tania okko sempajatta, tania. Maga ki itu. Tania ya okko puasata, Bunda Besti, tania. Dena okko sidakkai monro appalang lopona makkunrai. Kenroi monro, Ustaz? Kehe. Okkoi bapak-bapak e monro, Bunda Besti. Mage? Dia lakkai tadi? Oh. Okkoi lakkaitta monro appalang lopota, Bunda Besti. Tabe. Ah, mapa nangka, Ustaz? Tangkali. Apa iya? Apa nangka, Ustaz, appalang lopona makkunrai okko uranewe, tangkalingai. Ajo, temi caje. Masa kaje kapang stand up comedy? Maccarama kaje. Tangkalinga, Bunda. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya. Halo. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokang anrena lakkainna. Dia siapkan di atas meja, engka lakkaitta pole kantoroe, engka pole ko galungnge, engka pole ko dare'e. Nanre itu, nanre pura tapassadiangngi, Bunda Besti, pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan haji dan appai. Ganna appalanna. Pole maneng ni ke Mekah? Pole ni. De'pa. De'pa. Tabe, iya ko lisuki pole mammulu, Bunda Besti. Udangi bapakna, "Weh, sayang, melo kalau Mekah." Iya. Makkedai bapak elo nako. Ini macakko. Tabe, Bunda. Ustaz, iya tu lo ya Mekah, Ustaz, duit mega pa. Salah paham, Bunda. Tania to megae dui nalo Mekah, tania. Iya tu to lo Mekah tau yobbi ko Puang Allah Taala. Namu mega duita, Bunda Besti, namu mega duita, Pak, iya ko de nobbiki Puang Allah Taala. De to to jokka. Karo bali bolaku. Tellu tingka bolana, mega otona. De nalo Mekah lattu makkokkoe. Mapanangka, Ustaz? Cina. Cina. Wah, de memang na jokka itu, Ustaz. Hari oke, pre. Oke sih. Makai kasih batang mega tu polisi dong. Siaga namaja? Ada yang bayar 285 juta. Engka to to makkamaja 300 juta. Aji ga? De naji. Bahkan dina makkokkoe kasi depa natarimai. Depa narewa. Itu artinya tania dui e penreki Makka, Bunda. Tania dui e penreki Makka, Pak. Nobbi Puang Allah Taala. Nah, bagaimana caranya ko meloki nobbi Puang Allah Taala? Ko ini monro pakkutana. Pekkogi carana ko meloki nobbi Puang Allah Taala, Ustaz? Apa guruki anre gurutta, to panritata maneng. Ada tiga tempatnya. Tellu onrong. Yang pertama, di sujud terakhirta, Bunda, di sujud terakhirta, Pak, tabe. Aja takkai ulutta sebelum kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Ayo. Apa lagi? Menghayal mi je tu, lemmi ro doi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Iyaro tabaca, Pak. Aja takkai ulutta sebelum taillau iyaro ko Puang Allah Taala. Insya Allah. Pabbarakkai Puang Allah Taala, masigaki nobbi Puang Allah Taala. Amin ya rabbal. Ustaz, ai, deje na yulle mapale, Ustaz, makunruni apa eko bahasa Arab, wedding ai pabbasa Ogi, wedding. Ilalang atimi, de na wedding ipalle to lila. Itabe. Jadi ko sujuki, Allahu Akbar. Subhana rabbil a'la, tabacani doa sujud yang ketellu. Tabacani laleng ati. Laleng ati. De, le pagguruaki apa ilalang ati. Apa yang kita sebut dalam hati? Ya Allah, berikanlah kami rezeki yang luas, ya Allah, agar bisa berziarah di dua tanah harammu, Madinah makkutoparo Makkatul Mukarramah. Eh, Puang, tapaloangi kasi dalle, eh, Puang, talenga dalle, Puang, supaya wedding allo Makkah. Ino tapau. Ko meloki singka. Ini yang pertama, tempatnya di sujud terakhir. Yang kedua, setiap engka jama-jama tajama, Bapak Ibu. Meloki lo kantoroe, meloki lo dare'e, meloki lo galungnge, meloki lo pasae, Bunda Besti. Ko pappasaki, leppamoki tuda-tuda cinampa, okko togi ga kaderata, okko togi ga lego-legoe. Ini mani. Leppaki nappa taillau ko Puang Allah Taala makkeda, "Puang, tapabbarakkai jama-jama kantoroku, Puang e. Tapabbarakkai jama-jama aggalungakku, Puang e. Tapabbarakkai jama-jama adarakakku, Puang e. Tapabbarakkai kasi jama-jama pasaku, Puang e. Aja muale taro-taromu, Puang, sebelum mulejja tanah harammu Madinah makkutoparo Makkatul Mukarramah." Amin. Jokani. Insya Allah. Tapabbarakkai Puang Allah Taala. De? Ini yang kedua. Yang ketiga, tabe, Bunda. Sebelum matinroki, bacaki surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Wa. Biasa mana mau kata baca? Samanna moki baca Quran? Kemana moga Quran ko boleh? Kenroi tataro. Oh, ya, sini jangan. Ilaleng lamari. Oh. Pangka tutu Quran ilaleng lamari taro. Iya pa na masuk Quran malangi ko sutoi. Detto kapa gaga ko Bulo Wattang. Detto gaga. Tapi bundai matu ya sebelum tidur, ambil air wudhu, ambil Al-Quran. Bukai surah Ar-Rahman, bacaki dua surah, Bunda. Surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Insya Allah, Pak, Ibu, siuleng mi tabaca, nobbini Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Amin ya rabbal. Amalkan kini. Iya, ko genna siuleng, Pak, Ibu, tabaca, na depa nobbiki Puang Allah Ta'ala, tambaiwi surat tanah. Hah? Oh, cocok ni? Awas, ini dena cocok. Serius, Pak, mangkalinga nasa surah aga sitambanna ro. Surat tanah, Bunda. Ustaz, namu jadi, namu de ibaca surah Rahman, sa surah Al-Waqiah, pangka surat tanah. Surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah, insya Allah amalkan ki, Bunda, napaloangi dalle ta Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Baik, barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, ya pale ko depa tau lelo Makkah, Bunda. Ya. Istiqamah ki amalkan, Allah belum panggil kita ke tanah suci, cukup siapkan saja Bapak makanannya. Wih, Masya Allah. Itu lebih bagus pahalanya daripada melaksanakan haji dan umrah. Ustaz, ya ko de gaga lakkai, Ustaz. Ko de gaga lakkai na bali bolai passadiang. Iya to miangkai lakkai na Bunda Besti. Iya. Yang kedua, barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya. Wae rinung. Weh. Wae rinung. Weh. Oh, iya, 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 mati. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, Masya Allah, engkai lakkaita pole kantoro e, Bunda Besti, engkai lakkaita pole galunge, engkai pole kodara e, nainung itu wae tapassadiangi, Masya Allah, pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Apai? Apai? Eganna appalanna. Wae pute mi, iya ko de gaga kopi, teng, iya ko de gaga teng, susu. Susu ah, magi je micau ko karaka susu. Iya ko de gaga susu, Bunda Besti, cukup air putih saja, wae pute na. Atongko-tongkokang yasena mejangnge, Masya Allah. Pahalanya luar biasa. Pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Itu, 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 itu. Nah, iya to na makkunrai makkokkoe, Masya Allah. Engka lakkainna kasi pole kantoro, engka pole onro jamanna. Nagorai wila bainena. "Weh, sayang, kenroki je tu, na sayang, engka ki je mabbali bola." Akkeda kasi lakkainna, "Weh, sayang, malupuki je." Nasa, "Onnangnge pajale tu puraki nasua, sayang, engkani toko rice cooker." Katu pakanreng si bakkaju laleng itu lamarie. Iya ko pura ko manre bisa pennemu, ah. Oh. Opa. Itu gaga makkunrai ko. Itu gaga, Pak. Ya. Oh, itu gaga. Tapi iya ko engka, Pak, makkunrai makko ko Bulo Wattangi tabe, Pak, melo tulunga aja tasalai, Pak. Aja tasalai. Iya. Aja tasalai, Pak. Yagi pale, Sas, tatambaiwi. Nagarrisi sih. Insya Allah. Ini, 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 ini. Itulah Siti Aisyah. Iya. Selalu mempersiapkan makan minumnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika persiapan makanan di rumahnya ada. Iya. Tette aserani. Ya. Ya. Depa bajang. Depa bajang ele. Tapi untuk ini si Pak. Opa. Tapi baik. Ibu, iya. Manre lagi sidi. Kurang ni. Tapi Pak, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menjaga keromantisan keluarganya, Pak, tabe. Apa yang diamalkan oleh Baginda Rasul? Apa yang selalu diperbuat oleh Baginda Rasul? Akhlak apa yang selalu dilakukan oleh Baginda Rasulullah dalam keluarganya? Yang pertama, tabe, Pak. Opa, Opa, iyaro Nabitta, Pak, iya ko melo i nasalai bolana, selalu mencium kening istrinya. Apa? Biasa moki ngedi. Oh, Masya Allah. Enroi Pak Isan tuh. Enroi Pak Isan. Oh, dia. Tapi Pak. Aja to makkitana to apa? Iya, makkita apa lagi? Tapi Pak, ternyata sedekahnya laki-laki seorang suami terhadap istrinya itu salah satunya adalah umma. Jadi ini sunnah Rasul, Pak. Ingin menjaga keharmonisan dalam rumah tangga, Pak. Setiap melo ki lo masigie, setiap melo ki lo jokka, Pak, jangan lupa Kalau kita cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tacioriwi salompena Nabitta. Ikuti akhlak Rasulullah. Apa akhlak Rasulullah? Itu saja, Pak. Makanya tabe, Bunda, engkani Pak Isan, tabe. Ya. Tabe, Pak Isan, iyaro Nabitta akhlakna ko melo nasalai bolana selalu mencium kening istrinya. Oh. Tapi saya yakin beliau, tabe, iya minampai senre kadalle sibawa alena Ibu Andi. Pasti, iya, ada amalan luar biasanya. Pasti salah satunya, katanya ini, mungkin Ibu Andi. Iya. Itu karena beliau ikuti sunnah Rasul, akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya tabe, Bunda, iya ko melo i masuk bapakna, Bu, oh, Besti, iya ko melo i masuk bapakna nallupai goraiwi, "Eh, sayang." Umma. Parewa i, Opi. Mallupaiwi. Makkeda bapak aga je. Umma. Tapi, akhlak Rasulullah. Masya Allah. Kaman. Kaman mau aja bene iko. Cawa. Masya Allah. Iya. Iya. Oh, iya, iya, Umma. Iya, tabe, Bunda, di. Iya. Paringerrangiwi bapakna, Bunda. Ya pale, Ustaz, masiriki, Ustaz, engka mata nakare umma, umma, candi jadi. Adakah istilah lain, Ustaz? Engka, Bunda. Iya ko labai bapakna nallupai. Weh, sayang, sedekah. Salah satu sedekahnya laki-laki kepada perempuan, suami terhadap istrinya adalah ummah. Ini yang pertama, Pak. Dek, Bapak. Jadi judulna maulid tayo newe. Tawe padi. Iya. Icawa to, iya. Kallolo, iya. Iya. Ini yang pertama, Pak. Aja na komita, Pak. Siddi pi. Iya. Apalagi akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rumah tangganya. Ayo, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Iyaro Nabitta, Pak, setiap kali baginda Rasulullah mandi, selalu mandi bersama dengan istri. Oh. Oh, Pak. Ya, sama kinga. Pak Isan, Ustaz. Oh, si. Biasa moki ga? Setelah peringatan Maulid ini, Bunda, amalkan. Iya. Makanya namanya lagi masiri, natanya to lakkan namanya boleh. Opa. Matu ko dia subuh ki, Pak. Taddu ibu e. Oto ko. Magi jitu. Mandi bersama. Ah! Akhlak Rasulullah. Katanya cinta kepada baginda Rasul. Tapi akhlak Rasulullah. Ternyata itulah akhlak Rasulullah dalam rumah tangganya, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Ya, mandi bersama. Ai, Ustaz, ya to jero bapakna ko tu isi bawangi dio, ai. Makecca. Itu akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mandi bersama. Idi mani, ero keccana de kumi lo kussengi, idi mani. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Iya. "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Barang siapa yang mencintaiku, kata Rasulullah, yang dimaksud dengan mencintai Rasulullah, Yang pertama adalah banyak berselawat dan yang selanjutnya adalah mengikuti akhlak Rasulullah sallallahu alaihi. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Made. Namuji masalawat macam apa? Saya lihat wajah-wajahta ini, Bunda, wajah-wajah penghuni surga semua. Amin ya Rabbal. Saya lihat wajahta, Bunda, wih, bercahaya mana je kuita. Iya. Gara-gara cahaya lampu. Iya, cahaya selawat. Makkutana sahabat, "Ya Rasulullah, taulle muga kira-kira tatanrai ummata, ya Rasulullah? Nanti di yaumil qiyamah di padang mahsyar na makkeda tau. Taulle ga kira-kira tanrai, ya Rasulullah?" Apa kata Rasulullah? "Malomo tanrai ummaku, wahai sahabatku." Kenapa? Mereka yang selalu bersalawat kepada aku di waktu hidupnya akan diberikan cahaya nanti di wajahnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Iya. Kita semua ini, Bunda. Mangga tala maneng, ya, tana depa to paja. Oh, depa. Iya. Baik, kita semua ini, Bunda, umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insya Allah malomo ki natanrai Nabitta nasaba magi Allah memberikan cahaya di wajah kita masing-masing. Amin ya Rabbal. Makkuaniro kapang wala siparang-arang Bapak, Dek. Aja nak makkutana makkeda tambai piga tau, Dek. Yang jelas melo nappaja. Depa. Iya. Iya. Oh, siamba ni lalang. Baik, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah pertemuan kami pada malam ini, ya Allah, pertemuan yang Engkau ridai, yang Engkau rahmati, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berkat peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam malam ini, ya Allah. Ya Allah, semoga kami mendapatkan syafaat uzma di yaumil qiyamah oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.